Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al du'aana ya Allah du'aan maqbula, wa la taj'al du'aana ya Allah du'aan marduda. Allahumma ij'al siyamana ya Allah siyaman maqbula, wa la taj'al siyamana ya Allah siyaman marduda. Allahumma ij'al salatana ya Allah salatan maqbula, wa la taj'al salatana ya Allah salatan marduda. Allahumma rzuqna taufiqa wal istiqamah. Allahumma rzuqna taufiqa wal istiqamah. Allahumma rzuqna taufiqa wal istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para hadirin, gurée-gurée banmandum, teungku-teungku sekalian, ureuëng syik ulôn tuan banmandum, mak, ayah, abang, kakak, adik, para jamaah salat Id yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, geutanyoe ban seuleusai talaksanakan seumbahyang uroe raya Aidil Fitri seucara beurjamaah. Peureulée geutanyoe keutahui bahwasanya seumbahyang uroe raya Aidil Fitri adalah teumasok dalam salah saboh seumbahyang, yaitu seumbahyang sunat nyang disunatkan takeureujakan seucara beurjamaah. Apabila seumbahyang uroe raya takeureujakan seucara beurjamaah, maka disunatkan seuteulah salat untuk membaca akan khutubah. Alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe keureujakan seucara beurjamaah, dan alhamdulillah, khutubah pun ka lheueh ulôn tuan baca. Namun apabila seumbahyang uroe raya tanyoe takeureujakan hana beurjamaah, pakon hana jamaah, mungken kareuna sakét han ék tajak u meuseujid, ataupun hana ngon jak u meuseujid, hana soe ba teuh, nyang di rumoh teutab seumbahyang sunat uroe raya disunatkan untuk takeureujakan sidroe teuh. Teutapi bila seumbahyang uroe raya nyan neupeubuet sidroe i rumoh tidak berjamaah, maka hukumnya tidak disunatkan untuk membaca khutubah. Teukeudi kadang pajan-pajan watée deungku meutuwah mak meutuwah hana neujak u meuseujid nak seumbahyang uroe raya, di rumoh silahkan seumbahyang sidroe, teutapi lheueh seumbahyang hana sunat baca khutubah. Bék lheueh seumayang nak beudôh, nak takeu timu, nak mat geu peunyampoh, nak baca khutubah, na soe deungoe khutubah droeneuh. Nah, khutubah nyoe sunat baca meunyoe teukeudi adalah seumbahyang beurjamaah. Meunyoe hana beurjamaah, hana sunat baca khutubah. Adapun bak seumbahyang uroe raya Aidil Adha, Ketika khatib membaca khutbah setelah sembahyang, disunatkan bagi khatib untuk menyampaikan persoalan kurban. Sembahyang uroe raya Aidil Adha, disunatkan bagi khatib yang membaca khutbah menyampaikan kurban. Pakon, kadang na di antara para jamaah yang hadir bak sembahyang nyan tersentuh dengan nasihat khatib, geuwoe hinan nyang dasar hana target kurban, geuwoe sembahyang uroe raya limong boh geusie kurban. Maka geuyue bagi khatib bak khutbah uroe raya haji peugah bab kurban. Adapun bak khutbah uroe raya Aidil Fitri ataupun uroe raya puasa lagée uroe nyoe, sunat bagi khatib, keubeutulan ulôn tuan uroe nyoe bertindak sibagoe khatib, geusunatkan terhadap ulôn tuan, tanggong jaweueb ulôn tuan uroe nyoe, khutbah uroe raya Aidil Fitri membicarakan tentang persoalan zakeuet fitrah, sunat nyan. Meunyoe khatib uroe raya Aidil Fitri hana geupeugah bah zakeuet fitrah, khatib tersebut tidak punya tanggung jawab. Khatib yang punya tanggung jawab Aidil Fitri, dia ada menyampaikan dalam tausiah khutbahnya adalah persoalan zakeuet fitrah. Keupeue tapeugah zakeuet fitrah, Teungku? Kadang na di antara para jamaah nyang hadir uroe nyoe nyang gohlom muboh fitrah. Wab neudiak keunoe neudeungoe bah fitrah, teuingat woe nyoe taboh. Walaupun watée keu lé watée wajéb, keu lé watée fadilah, ka itamong lam watée meukruh. Ataupun na jamaah nyang ka lheueh boh fitrah tapi hana sah, deungon han sép syarat dan aturannya, maka tawoe hinoe jeuet takada fitrah nyang gohlom sah. Maka disunatkan bagi khatib nyang khutbah uroe raya Aidil Fitri adalah membicarakan persoalan zakeuet fitrah sedikitnya, dan laén nibak nyan jeuet tapeugah hal-hal nyang laén nanti. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, berbicara dengan zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah adalah saboh zakeuet nyang wajéb manakala datangnya buleuen Ramadhan dan pula mendapatkan juzuk daripada uroe raya. Wajéb tunai zakeuet fitrah beumeurumpok dua boh juzuk. Pertama juzuk uroe raya dan nyang keudua juzuk Ramadhan. Sidroe aneuëk miet nyang lahé baroe seupôt sigohlom buka puasa jeuem poh 6, dan aneuëk miet nyan meuninggai beuklam poh 8 malam, malam uroe raya, terhadap bayi tersebut wajéb boh fitrah. Pakon? Karena dia mendapatkan juzuk Ramadhan dan dia pula mendapatkan juzuk uroe raya. Adapun bagi bayi nyang lahé beuklam malam uroe raya poh 8 dan teukeudi, nyan terhadap bayi nyang lahé beuklam hana wajéb untuk taboh fitrah. Pakon? Karena dia cuma mendapatkan uroe raya, tidak mendapatkan akan Ramadhan. Adapun bagi ureuëng nyang meuninggai baroe seupôt, hana geurumpok tamong malam uroe raya, bak geuwoe matang gak mita eungkôt sie murah baroe seupôt, mupok honda meuninggai poh 6. Hana wajéb fitrah keu gobnyan. Mang ka lheueh lôn boh, Teungku, malam 27 meulasah, beudôh aneuëk jak bak Teungku Imum lakée pulang. Teungku, pulang fitrah ayah lôn. Pakon? Ayah lôn meuninggai saat nyoe poh 6. Jeuet lakée, Teungku, jeuet, nyoe teubai muka jak aju. Hana wajéb. Pakon? Karena cuma mendapatkan Ramadhan, tidak mendapatkan uroe raya. Barô wajéb beuna bandua boh, uroe raya beuna, Ramadhan pun beuna. Maka terhadap sidroe lakoe nyang dimeunikah ngon sidroe ureuëng inong bak malam uroe raya, nyan keu peurumoh nyang dimeunikah malam uroe raya nyan lé lakoe nyan hana wajéb boh fitrah. Pakon? Karena meusapat dua lam uroe raya, hana meusapat dua lam Ramadhan. Adapun bagi lakoe nyang taleuek peurumoh bak uroe-uroe Ramadhan, meunyoe taleuek sa dan taleuek dua, maka lam masa iddahnya adalah wajéb nafakah meurumpok uroe raya keu peurumoh nyang ka taleuek sa taleuek dua nyan, lé lakoe nyan pula wajéb iboh fitrah. Peue seubab? Karena taleuek sa taleuek dua lam masa iddah wajéb nafakah, maka pula wajéb akan fitrah. Taleuek sa, taleuek dua, taleuek raj'iyah, jeuet woe balek. Lam masa iddah jeuet takheun, "Gata hai ureuëng inong lôn puwoe lam nikah lôn." Nyan lam masa iddah 3 goe suci, 3 buleuen leubeh kureueng, nyan lé tanyoe lakoe terhadap peurumoh nyang taleuek sa taleuek dua, lam masa iddah nyan wajéb kira nafakah. Tanyoe lakoe ureuëng na péng bacut, siuroe 50 ribée wajéb jok keu peurumoh nyan. Na lakoe teuma nyang jok, Teungku, gohlom that. Lé tanyoe peurumoh pun beucarông. Meunyoe geutaleuek sa lé lakoe dan geutaleuek dua, cok keureutah siôn. Uroe nyoe geutaleuek phon, Teungku, uroe nyoe cok keureutah tuléh. Uroe nyoe tanggai 1 buleuen 1 thon padum, siuroe lôn nafakah bak lakoe 50 ribée. 3 buleuen hana geujok nafakah meusineuk, jak ba bak lakoe catatan. Nyoe pat bang catatan nafakah lôn seulama lam iddah 3 buleuen, siuroe 50 ribée, kareuna droeneuh ureuëng na sen bacut, maka sibuleuen 1,5 juta, 3 buleuen 4,5 juta, teuh keunoe péng lôn. Ikheun lé lakoe, "Peue péng? Hai nafakah? Hai peue nafakah lom kah ka kutaleuek? Angkeuh taleuek sa taleuek dua, dam taleuek lhée nyoe hana nafakah. Nyoe taleuek sa taleuek dua wajéb nafakah." "Oh, hai ku jok, hana jok kupreh maté kucok bak hareuta neuh." Nyang nafakah nyan wajéb. Man 3 buleuen hana geujok, meunyoe geujok sigoe keu 4 juta teungoh, ka sép seukupi tuha saboh. Nyan nafakah lam masa iddah wajéb, meunyoe meurumpok Ramadhan dan uroe raya keu peurumoh nyang ka tataleuek nyan pula wajéb boh zakeuet fitrah. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah, zakeuet fitrah adalah bandengannya lagée sujud sahwi bak seumbahyang. Keutika taseumayang suboh, lé geutanyoe tuwoe tabaca kunut, kureueng seumayang teuh, maka tempelkan dengan sujud sahwi. Demikian pula puasa Ramadhan geutanyoe, bila terdapat kekurangan-kekurangan di dalamnya, maka tempelkan dengan zakeuet fitrah. Toh contoh kureueng lam Ramadhan, lam puasa, kadangkala hana tabeudôh sawoe, kadangkala geuyue jaga mata, geuyue jaga jaroe, hana tajaga ijak, ho ya ijak mata jaroe, ho ya imeu'en keudroe teuh. Sehingga puasa geutanyoe sah memang, tetapi punya kekurangan. Nyan kekurangan yang terdapat lam puasa geutanyoe, tempelkan dengan zakeuet fitrah. Ilôn teungku na kureueng puasa 7 uroe gara-gara halangan, itôb ngon zakeuet fitrah, nyan han. Dalam saboh meutokol taboh breueh han teutôb, wajéb qadha. Nyan zakeuet fitrah menutupi kekurangan-kekurangan yang terdapat, yaitu bak masalah puasa Ramadhan. Kemudian zakeuet fitrah nyang ka taboh, tameulakée bak Allah, nyan zakeuet fitrah nyan beusah dan beuneutueng oleh Allah dan beujeuet keu sibagoe tempelan nyang terdapat kekurangan-kekurangan di dalam ibadah puasa Ramadhan geutanyoe mak meutuwah teungku meutuwah. Seuteulah geutanyoe meulewati seurangkaian ibadah puasa, pula seurangkaian ibadah seumayang taraweh dan juga zakeuet fitrah nyang geutanyoe boh, di mana lé geutanyoe teusisa uroe nyoe adalah keunangan leulah dan hék seulama Ramadhan. Yakinlah, leulah geutanyoe seulama Ramadhan mak meutuwah teungku meutuwah, leulah nyan banbandum neubayeue oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Qur'an, dalam surat At-Taubah ayat 111, Allah menyampaikan, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah Ta'ala neubloe bak ureuëng-ureuëng mukmin. Putra neubloe lé Allah, anfusahum, jiwa-jiwa mereka. Jiwa geutanyoe ureuëng mukmin nyang leulah lam ibadah Ramadhan, nyang leulah seulama Ramadhan, seumayang taraweh, baca Quran, puasa bak watée uroe Ramadhan, hék tuboh nyang na lam Ramadhan, hék nyan neubayeue oleh Allah Ta'ala, bi anna lahumul jannah, deungon bayaran syeuruga. Bahkan oleh Rasulullah neupeugah, seandainya neupeuidhin lé Allah Ta'ala bak langét ngon bumoe untuk ipeugah haba, laqalata, sungguh akan ipeugah lé awaknyan bandua. Putra dipeugah, "Busyra liman sama Ramadan bil jannah," berbahagialah, Allah neujok syeuruga keu ureuëng-ureuëng nyang tem meuhék di dalam berpuasa buleuen Ramadhan. Maka leulah geutanyoe seulama Ramadhan, leulah nyan neubayeue oleh Allah deungon bayaran syeuruga. Tapi sayang mak meutuwah, sayang teungku meutuwah, Ramadhan nyang ka beurlalu baroe nyan, ulôn tuan peuratikan, ulôn tuan kalon, seumangat geutanyoe dalam ibadah agak meukureueng beda ngon Ramadhan-Ramadhan nyang ka u likot. Malam-malam Ramadhan taraweh tajak bak meuseujid, tajak bak meunasah. Biasa 15 watée barô dit ureuëng, tapi thon nyoe teungku meutuwah, dari malam limong ureuëng ka meunurun. Nyan juga nyang beu-o seumayang taraweh, beu-o baca Quran, bahkan juga ramé nyang beu-o bak puasa Ramadhan. Keutika meunjeulang uroe raya, keuneuk-keuneuk abéh Ramadhan, tanyoe ka sibok deungon segala aktivitas peukeurjaan. Nyang mita péng lam blang, mita péng lam blang. Nyang mita péng lam glé, lam mita péng lam glé. Pat nyang di mana keureuja tanyoe mungkin takeureuja bangunan dan lain sebagainya. Tidak sedikit nyang di mana watée geukeureuja bak akhé-akhé Ramadhan demi meurumpok péng uroe raya, geutinggalkan akan puasa mak meutuwah teungku meutuwah. Ureuëng nyang keubah puasa Ramadhan ngeuri that azeub. Di dalam saboh hadis nyang geuceuritakan oleh Abu Umamah Al-Bahili, di mana neupeugah oleh Rasulullah, "Baina ana naimun," manakala lôn teungoh lôn istirahat, neupeugah lé Rasulullah, "atani rajulani," trok bak lôn dua droe malaikat. Geucok jaroe lôn lé dua droe malaikat nyan geupakat jak meu'en, hingga trok lah bak saboh gunong nyang cukup manyang. Lalu neuyue ék lôn lé malaikat nyan bak gunong manyang nyan han leupah lôn ék. Dudoe leupah lôn ék, neupeugah lé Rasulullah, kareuna bantuan malaikat tersebut. Keutika lôn sampai bak puncak gunong, neupeugah lé Rasulullah, lôn deungoe saboh suara nyang cukup meungerikan. Lalu lôn tanyong bak dua droe malaikat nyan, "Wahai malaikat hai, peue suara nyang cukup ngeuri nyan?" Neujaweueb oleh dua droe malaikat, "Muhammad, nyoe adalah suara teriakan ahli neuraka." Lalu lôn lanjutkan peurjalanan lom, neupeugah oleh Rasulullah, Tiba-tiba lôn kalon saboh kaum, saboh keulompok manusia neugantung ulée uyueb oleh Allah Taala, neulhat bak urat, lhak likot gaki, di mana kondisi ulée uyueb babah teupriek deungon keuadaan iteubiet darah bak babah nyan. Lalu lôn tanyong bak dua droe malaikat nyan keu Rasulullah, "Man haula'i, siapa mereka?" Neujaweueb oleh dua droe malaikat nyan, "Muhammad, nyang meugantung ulée uyueb nyan dan teuplah babah diteubiet darah bak babah, nyan keuh nyan manusia-manusia nyang dibuka puasa gohlom trok watée." Ipuasa, ipuasa, tapi dibuka puasa gohlom trok watée. Jak acara buka puasa bersama model peuteukeupak-peuteukeupak ngon keuban sagoe nyan ka jeuet buka. Iseuôt ngon nyang brok akai bacut sangka. Geupeugah lam kitab sunat buka bagah. Ma 5 minét teuk gohlom trok, jeuet sunat nyoe. Bukalah puasa gohlom trok watée, itulah azeub nyang neujok lé Allah. Neupeugah lé ulama lam kitab, dum tabuka puasa gohlom trok watée lagée nyan bahaya musibah neujok lé Allah, kiban kheueh bila dasarkan program geutanyoe hana berpuasa. Maka oleh karena demikian, Teungku meutuwah, geutanyoe-geutanyoe nyang na tinggai puasa Ramadhan baroesa, barô dan ataupun siuroe dua, nyan usahakan puasa Ramadhan nyan wajéb qadha. Pajan taqadha, Teungku? Lam jangka 11 buleuen ikeue nyoe. Apabila hana neuqadha puasa Ramadhan nyan hingga itamong Ramadhan 2027, abéh Ramadhan 2027 eunteuk teutab wajéb qadha. Teuma kareuna ka meulingkeue thon, meutamah denda, wajéb boh fidyah. Siuroe Ramadhan, bila ilingkeue thon wajéb qadha siuroe. Meunyoe ilingkeue thon wajéb boh fidyah saboh. Dit na saboh fidyah, 1 mud leubeh kureueng lhée boh lok susu, lhée boh mok. 2 uroe, nam boh mok bila ilingkeue sithon. Masalah jih, Teungku, ilôn kon sithon ilingkeue, 10 thon. 10 boh mud. Ilôn, Teungku, kon 10 thon, kon siuroe, 30 uroe, 36 thon ilingkeue. Thon 1990, Teungku, lôn meulahérkan bak uroe mak meugang Ramadhan. Sehingga abéh nifas lôn lam uroe raya, sibuleuen Ramadhan thon 1990 tinggai puasa, Teungku. Wajéb qadha, wajéb. Nyoe 2026 ka lheueh neuqadha, gohlom. Wajéb qadha, Teungku, wajéb. Padum uroe lôn qadha? 30 uroe tinggai, ban 30 uroe wajéb qadha. Ai Teungku, 30 uroe han ék takarat, sidroe teuh taqadha, talakée bantu bak ayah siteungoh ék jeuet? Han jeuet. Man lôn madeueng kon wab ayah nyoe. Madeueng wab ayah, lakée bantu qadha puasa han jeuet bak ayah. Peue treuk cit peugah bak ayah, "Yah, bék neujak saho lam buleuen nyoe. Neujaga siat, siat lôn keuneuk qadha puasa." Ban 30 uroe sibuleuen nyoe wajéb qadha. Man 36 thon, Teungku, 1990, 2026 barô. 36 kali lipat fidyah. Sibuleuen 30 uroe sama dengan fidyah 15 arée. 15 arée kali 36, dit na iteubiet? Tikhan moto Chevrolet. Nyan wajéb bloe breueh di nan jak jok terhadap fakir miskin nyang disebut dengan fidyah sebab takhé qadha puasa Ramadhan. Maka mak ayah meutuwah, bila barô tanyoe na tinggai puasa Ramadhan, maka tausahakan setelah nyoe taqadha puasa tersebut, bék sampai ditamong, yaitu akan Ramadhan selanjutnya. Para hadirin kaum muslimin yang Allah peumulia, Ramadhan ka beurlalu. Geutanyoe uroe nyoe ka tatamong di uroe keumeunangan. Tameulakée bak Allah, sebagaimana taat, sebagaimana saleh lam Ramadhan, óh abéh Ramadhan pula, tanyoe beu juga taat dan juga beusaleh mak meutuwah. Keukuatan ibadah nyang na bak geutanyoe lam Ramadhan, talakée keukuatan nyan beukeukal watée abéh Ramadhan. Allahummarzuqna taufiqa wal istiqamah. Ya Allah, neubi taufik keu kamoe, ya Allah, sebagaimana neujok keu kamoe lam Ramadhan, ék meujak u meuseujid meujamaah, ék meukhatam Quran, meupuasa, meuseumayang tarawih. Abéh Ramadhan, neubi taufik keukuatan nyan, ya Allah, supaya kamoe sabe-sabe istiqamah di ateueh seumbahyang dan puasa dan ibadah-ibadah nyang laén. Kareuna meunoe mak tapeugah, di saat itamong buleuen Ramadhan, nyoe di antara geutanyoe, terutama nyang agam-agam nyoe, nyoe kadang-kadang jamaah tanyoe hana pri watée u meuseujid. Suboh, leuhô, asa, meugrib, isya, ban seulama sibuleuen Ramadhan lagée nyan. Teutapi kadang na seubahagian manusia, beugitu Ramadhan abéh, nyan beu-o bak sot igisa. Seubeunarnya payah tatanyong, itanyoe taat lam Ramadhan nyang seudemikian rupa keu soe? Pakon watée abéh Ramadhan ka hana taat lé? Bukankah Tuhan yang kita taati selama Ramadhan, Ia tetap ada setelah Ramadhan? Allah nyang droeneuh neutaat keu Allah nyan lam Ramadhan, neujak jamaah, neupuasa, neubaca Quran keu Allah nyan, apakah abéh Ramadhan Allah nyan hana lé? Sehingga tanyoe meutuka keuadaan? Lantas seakan-akan jeuet takheun, watée na ureuëng abéh Ramadhan hana taat lé, payah tatanyong, "Hai, peue ka meutuka Tuhan?" Seakan-akan meunan nada jih. Maka oleh karena nyan tameulakée bak Allah taufik hidayah sebagaimana neujok lam Ramadan, abéh Ramadan ata nyan pula beuneujok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lam Ramadan Jumat tajamaah, abéh Ramadan jamaah lagée that, Teungku. Usahakan. Karena seumayang jamaah nyoe rayeuk that pahala. 27 bandeng jih ketimbang taseumayang sidroe mak meutuwah, Teungku meutuwah. 27. Bahkan lé Rasulullah, Teungku, neuancam ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang jamaah, neuancam lé Rasulullah. Sehingga dalam saboh hadis neukheun lé Rasulullah, "La tusallimu ala Yahudi ummati." Bék tabri saleuem keu umat lôn nyang Yahudi bah. Para sahabat teukeujot. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, man haula'i? Soe umat droen nyang Yahudi nyang droen hana bri saleuem, ya Rasul?" "Man sami'al adzan wa la yahdir salatal jamaah." Ureuëng-ureuëng nyang deuh ideungoe azan di masjid, teutapi han ijak jak seumayang jamaah keunan u masjid, nyan Yahudi umat lôn, meunyoe meurumpok bak keudée bak jalan, bék kabri saleuem keu ureuëng nyan. Maka ngon hadis nyoe, Teungku, rata-rata keunong tanyoe. Teungoh tajieb kupi bak warong kupi, tadeungoe su azan, han takeubah glah kupi cék nyan, tatem nikmati nyan ketimbang tajak jamaah, sampai seuleusai jamaah, tanyoe mantong bak glah cék nyan. Bukankah kita Yahudi? Rumoh paih toe-toe ngon masjid, lam Ramadan ba limong boh watée teumbôh suara azan lam rumoh. Tapi han meugrak tuboh untuk jak masjid jak seumayang jamaah. Kata Rasulullah, "La tusallimu ala Yahudi ummati." Tanyoe Yahudi han geubri saleuem. Ancaman bagi ureuëng nyang beu-o seumayang jamaah. Sebenarnya, apakah yang membuat geutanyoe uroe nyoe kadang-kadang watée tadeungoe azan han meugrak tuboh untuk jak jamaah? Apakah karena jiôh ngon masjid rumoh? Kon. Apakah karena han ék tajak? Kon. Rumoh meunyoe ék nan ngon masjid, Teungku meutuwah, jangankan tajak, tagulé dari rumoh trok u masjid. Tapi pakon han tajak? Ternyata kata ulama salaf, "Ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu." Han tinggai seumayang jamaah sidroe-droe gata neupeugah, "Illa bidzambin asabahu," meunyoe kon tuboh gata nyan tuboh meudesya. Nyoe tuboh, Teungku. Nyoe tuboh mak meutuwah. Tuboh nyang peunoh desya. Azan deuh tadeungoe han teugrak. Ibagi sie mak meugang baroesa watée banjir nyan hana soe peugah tatanyong na ilong. Hana Honda RBT tasewa kajak keunoe kacok sipre saat. Masjid tidak meminta biaya. Jak u masjid cukup toe, tapi han teugrak. Peue teuma alasan? Hana Honda, lhée boh sapoh Honda i rumoh. Hana ngon jak moto na reutôh juta teuma. Tapi nyan masjid ketika neuhôi lé Allah Taala, "Hayya 'alas salah, mari kita salat. Hayya 'alal falah, mari mendapat kemenangan." Hana ureuëng nyang meugrak. Apa salahnya? Ternyata neupeugah lé ulama salaf, "Ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu." Han tinggai jamaah meunyoe kon tuboh nyoe tuboh meudesya. Ramadan berlalu. Ramadan buleuen keampunan. Uroe raya Aidil Fitri, uroe mendapat kemenangan. Payah tatanyong bak Allah, "Na neupeuamphon desya lôn, ya Allah?" Seulama Ramadan, ya Allah, na neupeuamphon desya lôn? Peue desya nyang mantong na bak tuboh lôn, ya Allah, ngon sabab desya nyan meutheun lôn bak jamaah. Payah peugah bak Allah. Payah peugah bak Allah ngon dua. Sidroe ulama, nama beliau Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri. Saboh malam seumayang Isya, Teungku meutuwah, trok jamé u rumoh geuh. Gara-gara geupeutimang jamé nyan han meurumpok seumayang Isya. Makanya hati-hati mak meutuwah, Teungku meutuwah, uroe raya nyoe, coba silaturahmi silahkan. Tapi ingat, bék jak bak rumoh gob watée seumayang. Pakon? Kadang po rumoh nyan ureuëng istiqamah jamaah, bék gara-gara trok tanyoe tinggai jamaah gob. Beudôh jamé diwoe, teubiet Ubaidillah dari rumoh jak u masjid. Ternyata watée trok u masjid, Teungku meutuwah, seumayang Isya ka seuleusai beurjamaah, bahkan masjid ka digunci. Geubeudôh Ubaidillah geuwoe balek u rumoh lam keuadaan keucewanya. Pakon keucewa? Hana meurumpok jamaah Isya. Neukheun bak até keucil beliau, "Ya Allah, padahai jamaah nyoe 27 deurajat leubeh ketimbang seumayang sidroe." Akhirnya Ubaidillah malam nyan neucok keusimpulan, seumayang Isya sidroe geuh, 27 goe saleuem mak meutuwah. Geusaleuem seumayang Isya 27 goe. Pakon? Demi geulet luput jamaah beuna. Teuma meunyoe peuet rakaat Isya 27 goe saleuem, sigoe-goe saleuem 10 minét, tanyoe seumayang biasa. Poh 8 lewat 10, poh 8 lewat 20, baru lheueh 10 minét. Meunyoe sigoe seumayang 10 minét, 27 goe saleuem, 270 minét, 4 jeuem siteungoh. Siteungoh sikureueng geumulai poh 1 malam timang lheueh. Seuleusai beliau salat Isya 27 goe saleuem, Lalu beliau neuistirahat. Dalam istirahat Ubaidillah beliau neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe, Teungku? Seakan-akan beliau neuék guda lam rombongan guda. Balap, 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 balap guda. Ikeue Ubaidillah na rombongan guda seb teuga-teuga iplueng. Geulet lé Ubaidillah, geulet, geulet, tapi han ék geulet. Ureuëng rombongan ikeue ieu u likot. Itanyong, "Ubaidillah, teuga that tapeuplueng guda lagoe peue talét kamoe?" "Nyoe lôn lét ureuëng droe deuh. Tapi hék lôn lét-lét han meurumpok." "Ubaidillah, hana peue tabalap guda gata, dak beu-120 jih tapeuplueng, hana ék takoh rombongan guda kamoe." Geutanyong lé Ubaidillah, "Pakon?" "Kareuna kamoe beuklam, Ubaidillah, meuseumayang Isya di masjid berjamaah. Gata beuklam sidroe taseumayang di rumoh hana tajamaah." Dari kisah Ubaidillah dapat tacok keusimpulan, hana hayeue ureuëng nyang han ék seumayang jamaah walau namanya viral ban saboh nanggroe. Hebat that ureuëng tuha-ureuëng tuha nyang istiqamah di ateueh seumayang jamaah, walau kadang meulam gampông hana soe abéh turi geuh, beliau leubeh mulia dalam pandangan Allah ketimbang geutanyoe nyang viral tapi han ék taseumayang jamaah. Maka coba istiqamah nyang kana lam Ramadhan. Tabeulakée bak Allah bila abéh Ramadhan pula beuna istiqamah nyoe. Mudah-mudahan tanyoe sabe di ateueh taat. Tabeulakée bak Allah bahwa tanyoe abéh Ramadhan beutaat lagée pula taat lam Ramadhan. Seakan-akan Allah geupeugah bak geutanyoe mak meutuwah, "Ij'al hayataka kullaha Ramadhan." Jadilah kehidupan ureuëng gata nyoe banmandum lagée tameudeb lam Ramadhan. Artinya, sebagaimana lam Ramadhan gata taat, abéh Ramadhan beusabe-sabe taat. Keupeue tujuannya? "Takunu akhirataka aidan laka," supaya uroe maté gata enteuk adalah bagaikan uroe raya. Seunang tanyoe lheueh tapuasa, tameuuroe raya bahagia teuh. Abéh taibadat lam Ramadhan, uroe nyoe cukup seunang, cukup bahagia teuh mak meutuwah, kareuna na taibadat. Demikian pula meunyoe teukeudi sipanjang udeb tameudeb lam keuadaan taat, lam keuadaan jroh, maka uroe maté tanyoe akan bahagia lagée bahagia uroe raya. Dan neupeugah pula, "Farabbuka Ramadhan, bakin ba'da Ramadhan." Tuhan yang engkau taat kepada Tuhan itu selama Ramadhan, selesai Ramadhan, Tuhan itu tetap masih ada. Lam Ramadhan taat keu Allah, abéh Ramadhan Allah mantong bak thot. Cuma meugantoe nama buleuen sagai tanyoe, bék meugantoe akhlak. Bék uroe nyoe lam Ramadhan keunong peci agam-agam seupôt duek-duek bak keudè, duek-duek bak simpang jalan. Keunong ija krong saleh keudè bak musabah bak jaroe. Abéh Ramadhan ngon lu puntông lagée sot iwoe. Bék meunan. Pakon Tuhan nyang tanyoe taat lam Ramadhan, abéh Ramadhan mantong Tuhan thot. Tanyoe nyang meuseuleukom mak jak-jak u pasai ngon seuleukom panyang, taat lam Ramadhan, abéh Ramadhan beulagée thot. Bék sampoe watée lam Ramadhan taat jroh saleh, abéh Ramadhan meutuka balek, bék. Perlu tanyoe pertanyakan, ketika Ramadhan taat, abéh Ramadhan hana taat lé, bukankah Tuhan nyang tanyoe taat lam Ramadhan, Tuhan itu masih ada? Maka payah tatanyong, woh takalon ureuëng ka meubalek keuadaan, peue hana lé neumeutuhan keu Allah? Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, abéh Ramadhan tanyoe beuteutap taat, abéh Ramadhan tanyoe beuteutap jroh até. Lam Ramadhan hana sifeuet iri dengki, lam Ramadhan hana sifeuet kuéh, hana sifeuet nyoe, hana sifeuet jih, abéh Ramadhan beulagée thot. Tapi neupeugah lé Rasulullah, mak, na lhée boh sifeuet bak manusia nyang han ék jiböh lé manusia. "Salasun la yakhlu minhunna ahadun," neupeugah lé Rasulullah. Lhée boh sifeuet teutap manusia nyoe bandum na. Han ék iböh, teungku, han ék iböh lhée boh sifeuet nyan. Nyang peurtama sifeuet bak manusia, zannus su', sifeuet brok sangka keu gob. Dan tanyoe bandum na sifeuet brok sangka nyoe. Óh ta-eu ureuëng mupu ju ikheun lé até teuh. Beungoh lheueh tacok peujampôh i rumoh, taron broh ikeue rumoh. Lewat ureuëng rot lorong ikeue rumoh mak. Meulikot takalon ureuëng nyan, ôk kuneng, bajée beukah, luweue agak kuto. Ikheun lé ulée teuh, "Nyan sang ureuëng pungo barô." Beuklam na iceurita lé awak nyoe ipeugah pancurian nyoe umiet. Tahôi lakoe-lakoe, "Ayah, ayah, keunoe ilée teubiet." Peue sibok aneuk pu. Ureuëng pungo barô, yah hai pai, nyang ôk kuto bajée kuneng luweue beukah jih. Rupanya pane ureuëng pungo barô, kan keutua duson geuwoe blang reubah geulang-blang. Ka tapeugah ureuëng pungo barô. Nyan geukheun zannus su', brok sangka tanyoe gob. Maka sifeuet brok sangka nyoe boh keudeh. Óh ta-eu ureuëng mupu ju ikheun lé ulée teuh. Maka cara supaya tanyoe beugadôh sifeuet zannus su', brok sangka, bék galak that kalon ateueh gob. Teuh meurupok ngon ureuëng bék ateueh muka. Nyoe teuta-eu muka gob meukilat-kilat, nyoe sang budak murah. Pane meunan gob woe juta ibloe ka peugah tanyoe budak murah. Zannu su. Nyang keudua sifeuet nyang han ék taböh adalah sifeuet hasut, iri dengki. Sifeuet iri dengki, sifeuet kuéh. Sifeuet SMS ureuëng kheun. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Teuk kana ureuëng peugöt rumoh, ka piah tipék koyok bak ulée. Gob bloe moto peugah bak aneuk, "Kau nama mak siat." Ipuwoe kulkah dua pintoe dak keu rumoh tanyoe, gohlom culok cok ka sijuek teumpat taduek. Itu punya iri dengki. Bahaya dengki, iri dengki bahaya. Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hutab. Sifeuet iri dengki akan ipeuhabéh amal keubaikan tanyoe lagée apui kiban mudah ipeuhabéh kayée. Neumagun neutot kayée hanjan 5 minét phak kayée. Amal keubaikan nyang tarumpok seulama Ramadhan, taraweh, puasa, baca Quran, leunyap banmandum keutika ibeudôh sifeuet iri dengki mak meutuwah teungku meutuwah. Sifeuet iri dengki nyoe biasa teujadi saboh level. Tanyoe nyang peugawée sabe-sabe peugawée iri dengki. Tanyoe nyang jak u blang sabe-sabe jak u blang iri dengki. Nyang meukat kupi sabe-sabe meukat kupi, nyang wareueng kafe sabe-sabe kafe, RBT sabe-sabe RBT, awak HIS sabe-sabe HIS. I dewan sabe-sabe dewan ni, lagée uroe nyoe i Bireuen. Ka hana iri geutanyoe. Dewan na iri keu teungku dakwah hana. Sabe-sabe dewan ni, peugah paké sabe-sabe dewan ni. Imita brok sabe-sabe dewan ni. Sabe-sabe pejabat saboh level. Awak bos sabe-sabe bos. Maka hantom ta-eu iri dengki RBT keu supir Pelangi pakai jih 40 droe peunumpang sidroe keu sidroe. Level berbeda. Maka sifeuet iri dengki nyoe han ék taböh neupeugah lé Nabi. Maka carông-carông tanyoe bak takelola, peulom Ramadhan ka abéh ibeudôh syaitan, ipeukeumang ata nyan lom. Maka jaga beugöt mak meutuwah. Beujroh udeb lagée lam Ramadhan. Nyang keulhée neupeugah lé Rasulullah sifeuet nyang han ék taböh lé manusia nyoe adalah sifeuet tiyarah. Peue teuma makna tiyarah? Sifeuet terlalu cemas, teumakot terhadap sesuatu ketika meusangkot ngon binatang. Lagée contoh na tradisi ureuëng awai bak tanyoe di Bireuen ataupun di Aceh, asai ikoh uleue rot keu musibah. Saboh uroe jak khanduri keudeh u Tanjong Lidi meusu. Trok lewat lampu mirah Matang nyan ikoh uleue dari Langlung blah uneuen rab ikoh wie. Cukéh di lakoe, yah tawoe yak. Hai peue tawoe tajak bak khanduri awak nyoe ka ipreh tanyoe bajée seragam awak nyoe jok. Bék tajak yah, beu teuh. Hai peue bék tajak nyoe bajée seragam hana trok tanyoe hana sép ureuëng lam poto idhot eunteuk. Bék tajak ayah. Han keuh pakon bék tajak. Ikoh uleue that nyoe. Peue masalah mangat ikoh uleue? Musibah teuh. Watée ikoh uleue rot keu taanggab musibah. Nyan geuboh nan tiyarah mak dan nyan peukateun jahiliyah awai. Boh keudeh sifeuet nyan. Tanyoe punya Tuhan Allah, Allah punya sifat wahdaniyah. Han teujadi saboh buet lam donya nyoe musibah atawa kon musibah meunyoe kon teukeudi Allah. Hana ikoh uleue meunyoe Allah geuneuk peujeuet musibah, musibah teuh. Adak ikoh uleue meunyoe Allah hana geuneuk peujeuet musibah, teutab han musibah. Nyan ya iba-ba rumoh lé ie raya baroesa na ikoh uleue rot keu geuh. Ci tanyong bak ureuëng nyan, "Ho rumoh ka iba lé ie, na ikoh uleue sigohlom trok ie rumoh droeneuh?" Hana. Itu namanya tiyarah. Óh lheueh nyan na contoh lom meunyoe bak tanyoe uroe nyoe iklik kleueng. Asai ka iklik kleueng tingat ka maté lom ureuëng. Asai ka iklik kleueng ka meuninggai ureuëng, meuteuoh kleueng nyan malek mawöt. Tinggai na sidroe ureuëng, ureuëng syik i rumoh ka sakét 3 buleuen hana teubiet-teubiet lé. Meurumpok saboh uroe bak khanduri tatanyong hana deuh-deuh lé gob bak keudè malam. Han jeuet lôn jak teungku. Pakon? Mak i rumoh brat that sakét. Peue masalah man ngon mak sakét? Asai lôn teubiet lôn sôk bajée ka trok bak pintoe ka lé klik kleueng. Pakon man ngon klik kleueng? Eungkot meuninggai mak. Treb ka iklik kleueng, na 3 buleuen ka. Mak na meuninggai, gohlom kleueng rab maté bak iklik. Itu namanya tiyarah, boh keudeh. Kemudian contoh laén lom mupok miong. Nyang kon sering bak tanyoe asai ka mupok miong dong. Phut bajée barô balot, bajée kredit lam uroe raya. Ah balot miong. Nyang meunyoe na mupok miong nak balot bajée, neupeugah bak lôn, teungku neujak nak kuh uruk miong na bajée barô na. Hana payah tabalot miong sering ngon bajée barô, bah meunan ni keudeh. Mupok tacok taboh mantong seuleusai. Beudôh woe rumoh bloe sira tujoh boh plastik jak meuseudeukah. Beusira saka hanjeuet. Meuhai teungku. Nyang aneh watée mupok miong dong, watée mupok ureuëng plueng. Ureuëng meupula tapok rab abéh umu taplueng. Mupok miong hana maté meupula-pula sagai tadong. Tho mulia ureuëng ngon miong. Mulia ureuëng, pakon cit mupok ureuëng neuplueng mupok miong dara? Meunoe teungku mupok miong kudong takot musibah ukeue. Mupok ureuëng kuplueng takot musibah aju ipoh teuh. Nyan geuboh nan sifeuet tiyarah. Nyan sifeuet nyan bah, peukateun jahiliyah awai. Maka sebagaimana jroh lam Ramadan, abéh Ramadan tanyoe mak meutuwah teutap jroh, tameulakée bak Allah, beuteutap taat sebagaimana taat lam Ramadan. Maka tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuikat até kamoe ngon ibadat, ya Allah, watée abéh Ramadan, lagée neupeuikat até kamoe ngon ibadat seulama lam Ramadan. Neupeutingat kamoe, neupeugalak kamoe keu Quran, ya Allah, lagée lam Ramadan. Óh abéh Ramadan pula beugalak keu Quran lagée lam Ramadan." Maka mak meutuwah, seurangkaian ibadah ka seuleusai geutanyoe keureujakan, puasa, juga zakeuet fitrah dan lain sebagainya. Uroe nyoe geutanyoe ka tatamong dalam uroe keumeunangan. "Laisal id liman labisal jadid, wa innama id liman ta'atuhu tazid." Könlah uroe raya bagi ureuëng nyang sôk bajée barô, akan teutapi uroe raya nyoe adalah bagi ureuëng nyang seulepas Ramadan dia menambahkan ketaatan. Meunyoe lam Ramadan hana neuibadat, meunyoe lam Ramadan hana taat, uroe nyoe uroe raya kön uroe raya bagi geutanyoe. Ureuëng nyang hana diibadah lam Ramadan ipreh-preh uroe raya, peureuséh aneuëk dara jak bak pesta, hana iwoe-woe ipreh trok linto barô. Icukéh lé ngon, "Hai tawoe jak jeuem ka poh 2." Bék ilée hai tapreh linto jih peugah ganteng that. Enteuk hana taeu teuh. Hai peue kapreh teuma nyan, mantan kah awai nyang na sakét até keu mantong, ong kupreh cit ilée. Preh, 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 jeuem teungoh lhée barô trok linto dari Langsa. Watée trok linto nyan nyoe ata dara nyan. Kon. Malah nyang na sakét até watée eu linto, nyang nikmati linto nyan saudara barô lam rumoh. Dia menunggu linto barô, ternyata watée trok keu linto jih linto gob. Lam Ramadan hana taat, hana taibadah, hana meurumpok keampunan desya bak Allah. Bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfar lah. Cilaka bagi ureuëng meurumpok Ramadan hana meurumpok keampunan. Tapi tapreh-preh, tasunggoh-sunggoh untuk tamuroe raya, tamita bajée meulhée boh sapo. Ternyata watée trok uroe raya, uroe raya nyoe kön ata geutanyoe. Laisal id liman labisal jadid, wa innama id liman ta'atuhu tazid. Könlah uroe raya bagi ureuëng nyang na bajée barô, tapi uroe raya bagi ureuëng nyang seulepas Ramadan ketaatannya bertambah. Maka mak meutuwah, Allah neubri uroe raya keu geutanyoe lhée uroe lam udeb. Geutuléh lam kitab Hasyiah Tahrir, lam kitab Syarkawi, "Ja'alallahu lil mu'minina fid dunya salasata ayyami aidin." Allah neupeujeuet uroe raya lhée uroe keu geutanyoe. Nyang peurtama uroe Jumat, nyang keudua Aidil Adha, nyang keulhée Aidil Fitri. Wa kulluha ba'da ikmalil ibadah. Semua lhée uroe-uroe raya nyan baru geupeunan uroe raya seuteulah sempurna ibadah. Baroe uroe Jumat, uroe raya bagi ureuëng mukmin lam donya. Uroe Jumat nyan uroe raya meunyoe na jak seumayang Jumat. Meunyoe hana neujak seumayang Jumat, uroe Jumat kon uroe raya, pakon hana ibadah. Jumat, Teungku meutuwah, tanyoe nyang agam-agam, Jumat nyoe wajéb. Jumat nyoe hak Allah, Teungku. Meunyoe uroe nyoe hak Allah neutem tunaikan, hak droeneuh neupeutrok lé Allah Taala. Allah Maha Kuasa. Tatem peubuet hak Allah salat Jumat, hak geutanyoe geuintat bandum lé Allah. Geuceurita lam kitab An-Nawadir, sidroe ulama beunama Hamid Al-Laffaf. Saboh uroe Jumat mak meutuwah, geuneuk jak seumayang Jumat u meuseujid. Tiba-tiba gadôh keulidée geuh. Lam keubon kurma ié ka tho, teupông keu peurumoh bak dapu peugöt ruti hana lé. Meupikeran Hamid Al-Laffaf, "Meunyoe lôn jak Jumat hana soe mita keulidée lôn. Meunyoe lôn jak Jumat hana soe peuék ié lam keubon kurma lôn, maté kurma lôn uroe tarek that. Meunyoe lôn jak Jumat hana soe mita teupông, hana peue pajoh lé inong lôn, maté jih eunteuk." Dudoe geupike lé Hamid Al-Laffaf, Jumat hak Allah, nyang lhée macam jih hak pribadi. Cok pakaian, sôk bajée, beudôh beurangkat meuseujid seumayang Jumat. Geuwoe seumayang Jumat, trok u rumoh, ban geu-eu keulidée ka na. Ié lam keubon kurma ka peunoh, malah ruti ka masak bak dapu. Geutanyong bak peurumoh, "Hai mak, soe seutôt keulidée tanyoe pat ka iwoe?" "Hana, Abu, teungoh lôn i dalam bunoe sugrak gruk i luwa. Lôn buka pintoe ban lôn kalon keulidée teuga that iplueng ilét lé rimueng." Alhamdulillah. Nyan meunyoe hana geujak Jumat, gak seutôt keulidée, gobnyan pajoh lé rimueng. Tapi wab geujak Jumat, geuintat keulidée lé Allah, geupeugah lé Allah bak rimueng, "Kapuwoe keulidée nyan siat, kareuna po ka ijak u meuseujid ho." Man ié lam keubon kurma nyan soe peuék, ka peunah? Na tapeuék gata? Hana cit. Man soe peuék? Na ureuëng sampéng keubon tanyoe ipeuék lam keubon droe, tuwoe itôb teungeut icok rangkang. Ya tanyoe jak u blang ureuëng. Peunoh lam keubon jih, ilée lam keubon tanyoe. Alhamdulillah. Nyan meunyoe hana geujak Jumat, gapeuék ié, kadang cit ipoh lewat sampéng keubon nyan. Bèk na cok keudroe ié jatah lôn jeuet minum hat. Tapi geujak Jumat hak Allah, geuintat ié lé Allah lam keubon. Man nyoe teupông pane, ruti tapeugöt ka masak saré. Na ureuëng bunoe, leupah Abu Jumat na ureuëng ajoe, cok aju peugöt aju. Meunyoe hana geujak Jumat, gak mita teupông teungoh Jumat, pat geubloe keudè teutôp. Tapi huwab geutunaikan Jumat hak Allah, lhée boh hak beliau geuintat lé Allah, keulidée gadôh geupuwoe, kurma keubon ie ka tho geupeupeunoh lé Allah, teupông hana lé geuintat, malah ruti ka siap masak. Jumat adalah uroe raya setelah sempurna ibadah seumayang Jumat. Jumat hak Allah, maka nyang agam-agam nyang wajéb jak Jumat adalah jak Jumat, Teungku meutuah. Sekalipun ikheun-kheun lé ureuëng kheun, ituléh-tuléh lé ureuëng tuléh uroe Jumat bak status WA, Jumat itu sekalipun tidak membuat Anda ganteng, tapi menjelaskan jenis kelamin Anda. Ngon jak Jumat nyan mungkin han ganteng teuh, tapi jeulaih alat kelamin agam. Berarti hana jak Jumat, Teungku, dikhawatirkan boleh agam, boleh inong atawa bencong. Nyang agam-agam wajéb jak Jumat meunyoe ka balek. Nyang keudua, uroe raya neupeugah lé Hasyiah Syarkawi bahwa uroe raya nyang keudua Aidil Adha. Setelah sempurna ibadah puasa Arafah dan wukuf di padang Arafah bagi ureuëng nyang jak haji. Nyang keulhée Aidil Fitri, nyang uroe nyoe mak meutuah, Teungku meutuah, uroe raya. Pajan geukira uroe raya geutanyoe uroe nyoe? Setelah sempurna ibadah puasa Ramadan. Lam Ramadan hana neupuasa meusiuroe, lam Ramadan hana neukhatam Quran, lam Ramadan hana ibadah neupeubuet. Uroe nyoe neujak nak sôk bajée barô, nak seumayang uroe raya, kon uroe raya bagi geutanyoe. Laisal id liman labisal jadid. Kon uroe raya bagi ureuëng nyang pakai pakaian barô, tapi uroe raya bagi ureuëng nyang meutamah taat, selesai daripada serangkaian ibadah puasa Ramadan, tarawih dan baca Al-Quran, mak meutuah. Ketika datangnya uroe raya lagée uroe nyoe, ada hal nyang perlu geutanyoe peubuet. Na momen-momen nyang na lam uroe raya, di antaranya uroe raya, mak meutuah, beuna momen bak tanyoe momen silaturahmi. Adoe aduen meujak-jak, yak silaturahmi, yak meupeugah-peugah haba, yak meulakée meuáh-meuáh desya. Nyan watée meurumpok ngon sesama muslim uroe raya, sunat berjabat tangan agam ngon agam, inong ngon inong, dan sunat ucapkan tahniah, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Beugeuteurimong lé Allah ibadah droeneuh pula ibadah lôn. "Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum." Tajaweueb, "Minna wa minkum taqabbalallah." Bék nak kheun, kon pakat beuet Quran inoe. "Taqabbalallahu minna minkum," hai bék beuet inoe bak jalan, kon nyan. Putra cit ucapan tahniah, seulamat bagi ureuëng nyang meuuroe raya. Beugeuteurimong ibadah lé Allah seulama ibadah nyang tapeubuet lam Ramadan. Mumat jaroe watée meurumpok agam ngon agam, inong ngon inong. Meunyoe inong ngon agam bék mumat jaroe, pakon desya teuh meunyoe kon mahram. Ureuëng agam, Teungku, han jeuet mumat jaroe ngon ureuëng inong, jeuet meunyoe mahram. Aneuëk jeuet mumat jaroe ngon ureuëng syik, jeuet. Meulintée jeuet mumat jaroe ngon mak tuan, jeuet. Pakon? Kareuna mak tuan nyan mahram muabbadah. Idroeneuh mak na meulintée agam neuh, jeuet neumumat jaroe, jeuet. Idroeneuh ayah na meulintée inong neuh, jeuet neumumat jaroe, jeuet, adak hana lapék. Pakon? Kareuna mertua itu mahram muabbadah, mahram seulama-lama. Wab tameunikah ngon aneuëk gobnyan, nyan mak jih, ayah jih nyan jeuet keu mahram tanyoe. Dak teukeudi singoh meuninggai peurumoh teuh, han jeuet pulang balée lé ngon mak tuan. Dak teukeudi singoh lheueh tameunikah, "Oh ma, tari ma tuan ngon aneuëk." Tacre ta aneuëk, tacok ma tuan ho, han jeuet. Kareuna mak tuan nyan mahram muabbadah, mahram seulama-lama. Ngon mak droe teuh, ngon kak, ngon adoe, ngon aneuëk kumun teuh, mahram jeuet mumat jaroe. Teutapi meunyoe kon mahram dilarang. Han jeuet mumat jaroe ngon kon mahram, han. Toh contoh, seupupu. Aneuëk adoe ngon aneuëk aduen seupupu, walau taloe wali. Yah jih, bang yah tanyoe, pak wa teuh. Aneuëk pak wa agam, aneuëk apa inong, taloe wali, meuninggai yah jinong nyan jeuet peunikah lé pak wa. Meuninggai pak wa jeuet peunikah lé abang seupupu. Trok bak kantô KUA ka trok abang seupupu sibagoe wali. Dudoe tahu-tahu ka hana trok linto barô. Ka iklik dara barô, pakon ka klik, hana ijak bang eu. Hoi, ka ijak u Jakarta, ipeugah. Hai peue jak u Jakarta uroe nyoe nikah, ipeugah hana jadeh lé yue meukawen ngon ureuëng laén. Iseuôt abang seupupu nyan teunang lôn linto uroe nyoe. Man droeneuh wali, angkeu wali sah jadi saksi, sah jadi suami. Peunikah ju lé KUA, abang seupupu nyan kon mahram jeuet kawen, mumat jaroe ngon abang seupupu, desya tanpa lapék. Nyoe jaroe nyoe meunyoe mumat jaroe ureuëng nyang hana haleue bagi geutanyoe, Teungku meutuah, bahaya. Tinggai lé Rasulullah neupeugah lam hadis, "La an yut'ana fi ra'si ahadikum bimakhitin min hadid khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu." Andaikan itôb jarom beusoe bak ulée gata, leubeh gét tatheun itôb jarom beusoe bak ulée teuh, keutimbang taseuntuh jaroe ureuëng inong nyang hana haleue bagi geutanyoe. Maka nyoe jaroe saboh sapo nyang neujok lé Allah jaga mak lam uroe raya. Adak sabe-sabe tuha meunyoe kon mahram han jeuet, keu ibeudôh lom teuh. Seulama kon mahram nyan teutap na timoh syahwat. Hai teungku meutuwah ilôn gurée ku keu gobnyan hawa kumat jaroe, hanjeuet, wajéb pakai lapék. Nak beureukat teungku, hana beureukat, breuh leukat inan. Lôn saboh kutika mak masa almarhum Abu Tu di Blang Blah deh. Uroe raya kamoe jak bak Abu. Lheueh meu'ah jaroe agam, jamé agam, tamong lah jamé inong ilikot. Ureueng inong nyan jaroe miyueb jilbab, jilbab cukôp paneuk. Trok ukeue Abu, blak teusut jaroe. Abu hana geubalot jaroe ngon ridak, mantong ridak teuboh fa kareuna baleueng jamé agam. Meuble geubeuet jaroe. Dari hinan dapat lôn cok kesimpulan, ternyata hanjeuet teupéh ngon ureueng agam dan ureueng inong, sekalipun ulama, sekalipun tujuan beureukah. Meunyoe kon mahram hana lapék, teutap hareuem. Maka droe-droeneuh mak neujak bak gurée majelis taklim lam gampông, tanyoe-tanyoe gurée lam gampông beuna ridak. Beuna ija nyoe sikrek, peue ija malém teungku nyan kon, peusi ija balot jaroe. Han kuteujeuet sôk teungku, bloe sarong jaroe jak koh badé nyang diblah. Mai sôk sarong jaroe peugah ju corona musém barô. Keupeue nak bék teupéh jaroe nyoe ngon ureueng nyang kon mahram? Kareuna tatheun itôb bak ulée ngon jarôm beusoe leubeh gét daripada teupéh ngon jaroe ureueng nyang hana haleue bagi geutanyoe. Maka dit na desya tanyoe uroe pesta uroe nyoe. Dit na desya geutanyoe uroe nujoh uroe nyoe. Dit na desya geutanyoe uroe nyoe keutika uroe raya. Tamumat jaroe ngon ureueng nyang kon mahram hana lapék, desya teungku meutuwah. Ladôm watée jareueng meurumpok lé mumat jaroe nyot-nyot lom. Sehat-sehat keu kah? Pok-pok lom pat lawét nyoe. Nyan droe-droe nyang meukat honda, meukat moto, neupeugét akad ngon ureueng inong bék ramah jaroe peurumoh gob. Keuseumpatan teungku laba bak moto pih hana laba hinoe ju. Hanjeuet desya teuh. Nyoe jaroe nyoe geutot lé Allah Taala singoh lam nuraka. Maka meunyoe hana lapék kiban cara watée meu'ah desya teungku peugét meunoe. Lakée meu'ah mi na iseumayang. Lakée meu'ah teungku na iseumayang, nak seumayang duha, walaupun hana duha keudeh. Leubeh gét taseumeue ketimbang rôh lam desya teuh. Nak seulamat teungku meutuwah. Droeneuh atasan-atasan di kantô, ya ibu-ibu kadang watée uroe tamong keureuja eunteuk. Nyoe agam-agam nyoe nyang muda-muda nyang baru-baru magang kadang. Baru trok abang nyang salam ibu. Bék jok ju, bék cok ju. Lakée meu'ah bu lôn na uduk nak seumayang isya, duha tateuk. Sambông ata duha Ramadan ulah habéh. Bék mumat jaroe barangkaho. Hareuem tamumat jaroe ureueng agam ngon ureueng inong meunyoe hana lapék. Sabe-sabe inong mumat jaroe, sabe-sabe agam mumat jaroe. Silaturahmi uroe raya adalah sunat dan juga ucapkan tahniah selamat, taqabbalallahu minna wa minkum, tajaweueb minna wa minkum taqabbalallah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Na meuri tarék uroe? Ureueng inong hana mangat yue bak mé. Ini adalah gambaran uroe kiamat nunggu. Di padang mahsyar singoh lagée nyoe teuh. Na nyang iyup naungan Allah, na nyang lam tarék uroe. Na nyang bahagia, na nyang seunang, na nyang susah, na nyang bajée lagak, na nyang bajée tuha. Uroe nyoe, uroe kiamat juga demikian. Maka neupeugah lam kitab, hari raya itu adalah gambaran daripada uroe-uroe kiamat. Neuduek mantong? Ha, tadeungoe teungoh peugah puang. Ka. Kemudian, ketika geutanyoe mak meutuwah, lam uroe raya silaturahmi, kana salam-salaman, dan juga bék tuwoe teuh, silaturahmi yang sangat utama lam uroe raya adalah silaturahmi deungon ureueng syik. Kalaulah ureueng syik nyan mantong udeb, woe jak saweue mak. Meunyoe ureueng syik nyan ka neuwoe bak Allah, lagée contoh kuburan nyoe pat ilikot tanyoe, jak bak kubu jak saweue mak. Biak baca Qul huwallahu ahad, baca Yasin. Bahkan ada suatu amalan neupeugah lé Rasulullah, soe mantong baca kalimat Subhanallah wa bihamdih 300 goe, deungoe beugét. Soe mantong baca kalimat Subhanallah wa bihamdih 300 goe, bak uroe raya dibaca. Jeuet lheueh seumayang uroe raya, jeuet sigohlom seumayang uroe raya, pokoknya lam uroe raya. Subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. 300 goe. Tahadiah pahala 300 nyan keupada almarhum almarhumah nyang ka neuwoe bak Allah, neubi cahaya lé Allah Taala tiep-tiep saboh kubu nyan siribée, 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 siribée boh. Na 10 droe nyang lôn kasat, mak tuan, yah tuan, kaka, abang, ban 10 geuh, per saboh kubu 1000 pahala. Bila meuninggai tanyoe singoh, Allah juga jok cahaya 1000 boh keupada geutanyoe. Bék rayeuk tapeugah cahaya, saboh-saboh bi pola pijar man, mang 1000 boh dit na ka raya cahaya. Amalan uroe raya, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Meunyoe ék, meunyoe han ék subhanallahil azim, ét subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. Kira-kira jeuet neuh mak? Nyan sira neuwoe trok u rumoh 10 minét, phak ai. Deungon neurhah glah i rumoh, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, 300 goe. 10 minét abéh. Neuhadiah pahala, neupeutrok pahala keu mak keu ayah nyang ka neuwoe bak Allah, cahaya 1000 boh lam kubu mak, cahya siribée boh lam kubu ayah. Silaturahmi ngon ureuëng chik meunyoe ka meuninggai meulalui ziarah kubur. Soe mantong nyang ziarah bak kubu ureuëng chik óh uroe raya, maka per langkah nyang dia beuet, nyang dia angkat meunuju makbarah kuburan ureuëng chik mak dan ayah, neutuléh pahala keubaikan oleh Allah. Meunyoe uroe Jumat taziarah kubu mak rayeuk lom pahala meuseulagée baroe, "Man zara qabra walidaihi au ahadihima yaumal jum'ah kana kal hujjah," neupeugah. Ureuëng nyang ziarah kubu mak dan ayah bak uroe Jumat, maka pahala sama lagée pahala haji. Maka droeneuh nyang toe-toe kuburan nyoe uroe Jumat jak saweue mak, uroe Jumat jak saweue ayah bak kubu, pahala lagée tajak haji mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka ureuëng chik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, tieb-tieb beungoh uroe raya neulakée idin bak Allah Taala untuk neuwoe neujak saweue keuluwarga. Nyang lagée uroe nyoe neuwoe arwah mak, neuwoe arwah ayah. Neudong bak pintoe rumoh geutanyoe, neukalon tanyoe aneuëk lam keuadaan lalée kadang. Tuwoe teuka mak hana rôh tajak bak kubu. Tuwoe teuka ayah hana rôh tabaca kulhu, hana rôh tameuseudeukah takasat pahala keu mak ngon ayah. Neudong ayah bak pintoe rumoh neukheun, "Aneuëk, aneuëk, nyoe lôn yah gata aneuëk donya akhirat. Jasa lôn hai aneuëk meutuwah keu gata luar biasa. Lôn mita péng aneuëk lam tarék uroe, lôn pike keu jajan gata jak sikula tajak bak beuet neuëk. Malam lôn theun leupi, lôn tarék RBT neuëk, poh 2 malam hana ureuëng, tapi lôn dong lôn preh sewa neuëk. Demi lôn pike keu jajan gata jak sikula singoh uroe neuëk meutuwah. Tapi pakon aneuëk, jasa lôn nyang cukup rayeuk lagée nyoe keu gata. Saat lôn hana lé di hadapan gata neuëk, gata tuwoe keu lôn. Uroe raya lagée nyoe hai aneuëk meutuwah, pakon han kameuseudeukah, kameudoa, kakasat pahala keu lôn. Aneuëk, nyoe lôn yah gata neuëk donya akhirat." Geuwoe arwah mak juga demikian neupeugah, "Aneuëk, assalamualaikum, nyoe lôn mak gata neuëk donya akhirat." Geudong mak bak pintoe geukalon tanyoe aneuëk i rumoh lalée ngon jamé, lalée ngon HP, lalée ngon TV dan lain sebagainya. Neukheun lé mak, "Aneuëk, sakét keuieng neuëk bak lôn teungku gata. Aneuëk, sakét badan lôn neuëk bak lôn peutimang gata, kuweuet jaroe neuëk bak lôn ayôn lôn rhah bajée gata. Tilat lôn seumayang suboh hai aneuëk kareuna keunong iek gata. Lôn uroe nyoe neuëk geuadeueb lé Allah Taala lam nuraka aneuëk gara-gara lôn peutimang gata. Aneuëk, pakon watée lôn uroe nyoe hana lé sajan gata, gata tuwoe keu lôn hai aneuëk meutuwah? Nyoe lôn mak gata neuëk donya akhirat." Maka uroe raya lagée nyoe, arwah mak, arwah ayah neuwoe u rumoh, neujak saweue geutanyoe, maka lé geutanyoe beuna tajok oleh-oleh. Nyang peurtama, pahala tameuseudeukah takasat beutrok keu mak ngon ayah, ataupun tabaca Quran, baik di rumoh atau segera geutanyoe berziarah bak kubu dua droe ureuëng chik geutanyoe, mak dan ayah. Meunyoe mak dan ayah nyan mantong udeb, woe u rumoh mak uroe raya jak saweue. Terkadang mak geutanyoe nyang ka tuha sakét nyoe kon faktor usia, tapi karena faktor kerinduan. Lhée boh aneuëk ban lhée boh di luwa tinggai sidroe mak i rumoh lam keuadaan sakét. Hana soe peureumeun geuh. Nyan adalah rindu kadang-kadang nyang membuat tuboh mak sakét. Hana péng neubloe oleh-oleh neuwoe bak mak, neuwoe droeneuh ju mantong silahkan. Karena kehadiran geutanyoe aneuëk di rumoh mak saat uroe raya, itulah oleh-oleh terindah bagi orang tua. Hana péng teungku neumutang péng meunyoe uroe raya jak saweue mak. Hana honda teungku neuék moto uroe raya jak saweue mak. Pakon? Karena dia adalah sosok manusia nyang dilée watée tanyoe beuet uroe raya gobnyan tukang gosok bajée tanyoe. Ban tabeudôh beungoh jameun geuseumanoe aneuëk. Geuseumanoe teuh. Neuk nyoe pat bajée neuk tajak seumayang neuk. Ija ka lheueh meugosok, bajée ka lheueh meugosok, leukom ka lheueh meugosok. Geujok péng jajan lé mak jameun uroe raya tameu'en-meu'en. Uroe nyoe ka hayeue teuka meungkleh teumpat tinggai mak jiôh ideh bak binéh glé, mak jiôh bak binéh blang, kadang lingkeue kabupaten. Han teuingat tawoe bak mak, leubeh teuingat kadang tawoe bak tuan teuh. Han teuingat tawoe bak mak, kadang leubeh teuingat tameu'en. Nyan ureuëng chik, ureuëng nomor sa lam udeb. Hebat tanyoe uroe nyoe beureukat doa mak, hebat tanyoe uroe nyoe beureukat doa ayah. Coba uroe-uroe raya lagée nyoe teungku, usahakan hana péng mutang jak saweue mak. Taduek-duek ngon mak i gampông, tapeugah-peugah haba, tameukhém-khém, seunang puléh sakét geuh. Ngon beureukat keuhadiran geutanyoe aneuëk teungku meutuwah. Jangan sakiti ureuëng chik deungon keurinduan. Jangan sakiti ureuëng chik deungon keurinduan. Woe uroe raya jak saweue mak. Taduek-duek ngon mak tameupeugah-peugah haba. An-nadru illa walidain, ibadah. Kalon mak, kalon ayah, ibadah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Khamsun minal ibadah." Limong boh peukara jeuet keu ibadah. Nyang peurtama jeuet keu ibadah an-nadhru ilal Ka'bah, kalon Ka'bah. Na péng neujak haji, na péng neujak umrah, trok lam Masjidil Haram neu-eu ateueh Ka'bah. Mata ateueh Ka'bah, ulée keunoe gampông. Ingat neuh, tinyak kibai gampông. Mata ateueh Ka'bah, semata-mata melihat Ka'bah itu ibadah. Ka'bah nyang menjadi kiblat geutanyoe nyan di Arab, Teungku meutuwah, Ka'bah nyan peuet boh sagoe. Sagoe peurtama geuboh na rukun Hajar Aswad. Sagoe keudua geuboh na rukun Iraqi. Sagoe keulhée geuboh na rukun Syami. Sagoe keupeuet geuboh na rukun Yamani. Pakon sagoe phon nyoe geukheun Hajar Aswad? Karena na sineuk batée itam nyang Allah peutreun dari syeuruga keunoe donya. Limong boh barang syeuruga Allah peutreun u donya. Nyang peurtama Allah peutreun tungkat Nabi Allah Musa, nyan kayée syeuruga, Teungku meutuwah. Tok neujok lé Allah keu Nabi Musa, hana neujok keu ureuëng laén, meu keu Prabowo hana. Maka Prabowo nyang peugah, "Saya tidak punya tungkat Nabi Musa," memang hana geujok lé keu ureuëng laén, tok keu Nabi Musa, barang syeuruga. Nyang keudua geupeutreun dari syeuruga lé Allah Taala, itulah tanoh keumuñan, kemudian untin, kemudian euncin Nabi Sulaiman, nyang keulimong Hajar Aswad. Nyan Hajar Aswad nyang na bak sagoe Ka'bah nyan, batée syeuruga dasar putéh jeuet keu itam dudoe sabab desya manusia. Uroe kiamat Hajar Aswad nyan neubangkét lé Allah, punya lisan, punya mata, punya pendengaran, karena Hajar Aswad nyan dasar malaikat. Allah neukirém sidroe malaikat lam syeuruga, neuyue jaga Adam ngon Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah Adam ngon Hawa roh neupajoh boh khuldi, neupandang lé Allah teuh malaikat nyan pandangan hibah, mubalek malaikat nyan jeuet keu aneuk batée, itulah Hajar Aswad. Maka droeneuh nyang ka lheueh haji umrah, ka lheueh neucom Hajar Aswad, seolah-olah ka lheueh neucom malaikat. Com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, com Hajar Aswad adalah com malaikat. Hawa jak com, jak u Arab, hana inoe cit bada. Lôn keu hawa ka com pih hana péng, putra jeuet kucom hinoe gampông nyang saban lagée com Hajar Aswad. Dipeugah lé gurée nyang peugah na saboh com hinoe cit bada nyang bila tacom lagée Hajar Aswad cit. Artinya com Hajar Aswad meurumpok pahala, tacom nyang cit bada pun meurumpok pahala. Itulah mencium suami yang halal. Ampat lam tarék uroe nyoe Hajar Aswad mandum. Maneu teupo bèk meucom Hajar Aswad gob. Teungoh neumagun bak dapu mak su honda neusilak gorden, ka iwoe Hajar Aswad lôn preh. Pandang Ka'bah ibadah. Nyang keudua, an-nadhru fi Zamzam, kalon lam mon Zamzam ibadah. Nyang keulhèe, an-nadhru ila wajhil alim, kalon wajah ulama ibadah. Jak bak-bak ulama uroe raya, jak bak-bak gurèe uroe raya. Nyoe uroe raya nyoe tanyoe bandum na gurèe teuh, baik guru sikula ataupun guru beuet, jak silaturahmi. Kalon wajah ureueng alim menjadi nilai ibadah. Man nadhara ila wajhil alim nadratan fafariha biha. Soe mantong kalon wajah ureueng alim seunang até watèe takalon, Allah peujeuet sidroe malaikat, di mana malaikat nyan neulakèe amphon desya tanyoe hingga an kiamat. Jak bak gurèe silaturahmi uroe raya. Tanyoe na aneuk, gurèe aneuk nyan gurèe teuh. Nyoe teungku meutuwah beujeuet keu ileumèe uroe nyoe. Nyang ka barokon-barokon kadang tuwoe teuh. Nyan aneuk nyang neujok bak dayah, nyan aneuk nyang neujok bak balèe, nyan gurèe nyang seumeubeuet aneuk nyan gurèe teuh. Geutanyoe peuet droe gurèe lam udép. Nyang peurtama teumpat tanyoe beuet, nyan gurèe. Nyang keudua teumpat geubeuet gurèe, gurèe daripada gurèe, gurèe teuh cit. Nyang keulhèe aneuk gurèe. I teungku beuet tanyoe na aneuk geubeuet 10 thon barô, tawa 5 thon. Geupoh tanyoe lé teungku icong balèe, hana teujeuet balah. Taancam, nyoe hana kubalah bak teungku, meunyoe kurumpok si abang kusipak beupatah. Nyan tapoh aneuk teungku, aneuk gurèe, poh gurèe cit. Sehingga geuseubut lam kitab Ta'lim, sidroe ulama geudong icong balèe. Tiba-tiba geutanyong lé ngon, "Abu, pakon neudong?" "Na gurèe di miyueb." Bang geujing, rupanya aneuk gurèe teungoh meu'en abèe. Nyang keupeuet, nyang geukira gurèe, gurèe aneuk. Tanyoe tajok aneuk bak dayah, tajok aneuk bak balèe, bak pesantren, nyan gurèe-gurèe nyang na lam dayah, lam balèe nyan bandum gurèe tanyoe. Maka uroe raya jak silaturahmi bak gurèe aneuk. Ba peue nyang mudah, peue nyang mungken, jak peugah-peugah haba, jak ucap teurimong geunaséh teungku meutuwah, tanggong jaweueb di ileumèe ateueh lôn uroe nyoe ka neucok lé droeneuh. Teurimong geunaséh teungku ka neuplôh ranté nuraka bak teungku lôn. Nyoe óh uroe raya teungku meutuwah dit that ata nyoe. Tanyoe kadang wali murid, ureueng syik jok bak péng bak aneuk 20 ribèe, ka bloe sirop nam-nam saboh sakai teungoh kilo ka saweue teungku. Uroe raya keulhèe, rental moto, jak duek Takengon. Jak bak waterboom, abéh péng bak waterboom sijuta, keu gurèe aneuk 20 ribèe. Peue teuma manfaat waterboom keu aneuk, paleng ka ipeubuhuk aneuk tanyoe sagai. Meunan ibloh aneuk, nom maté langsong. Nyan tak saweue phon. Jak saweue gurèe aneuk uroe raya. Taduek-duek takalon wajah ureueng alim, an-nazru ila wajhil alim, ibadah, jeuet keu ibadah. Geupeujeuet sidroe malaikat, malaikat nyang geulakèe amphon desya tanyoe hingga an kiamat. Óh lheueh nyan lé geutanyoe juga nyang ka woe-woe i dayah, teungku meutuwah, adoe meutuwah, nyoe jak saweue gurée lam gampông. Bék gurée aléh ba hana saweue-saweue, tamodel uroe nyoe meupeunyakét bacut. Jak galak silaturahmi bak gurée viral. Pakon watée poto na ituri. Nyoe bak teungku-teungku peubeuet aléh ba lam gampông hana saweue-saweue. Nyan guru TK nyang peubleut tanyoe mata jameun bak TK, guru SD nyan payah dijak cit. Uroe nyoe watée ka rayeuk bak dosen sagai, bak dokto jih, bak prof jih, bak insinyur jih. Guru TK nyang rhah ék tanyoe hana saweue-saweue. Padahai hék that guru SD, hék that guru TK, hék that guru beuet-beuet. Dosen pane geupeurunoe awak carông-carông sagai awaknyan. Péng nyang na le kadang-kadang tajok gobnyan. Guru TK jih sapeue tan tom tajok. Nyoe uroe nyoe cuba jak saweue guru-guru geutanyoe. Tidak ada istilah mantan pada gurumu itu. Soe nyang wék-wék ka tuha nyan, nyang mantan guru lôn jameun, tidak ada istilah mantan. Sampai ka maté nyan seupoh kubu sampai masjid nyan mantan kubu gurée lôn, hana istilah mantan. Payah peugah nyan guru lôn, nyan gurée lôn jameun. Jak silaturahmi, an-nazru ila wajhil alim. Kalon wajah ureuëng alim, kalon wajah gurée ibadah. Kemudian neupeugah lom lé Rasulullah menjadi nilai ibadah, an-nazru fil mushaf, kalon Quran. Nyan lam Ramadan mak na neubeuet Quran, na khatam Quran meusigoe sapo, na alhamdulillah. Droe-droe nyang hanjeuet beuet Quran, teungku cok Quran kalon mantong. Ataupun hana paih babah nyoe teungku sariawan teuga that hanjeuet tabaca, buka Quran kalon mantong. Droe nyang hana jeuet Quran kalon mantong, bék beu kalon. Kalon ateueh Quran ibadah. Baca Quran, kalon Quran dua boh pahala, pahala baca, pahala kalon. Han ék neubaca neukalon, han ék neukalon neubaca dan kana lom ulée. Sira neukalon Quran neulop. Bismillah, Fatihah sampai habéh, lop. Itanyong lé gob habéh Ramadan, na khatam Quran lam Ramadan? Na, alhamdulillah. Padum goe khatam? Peuet. Teuga that goe, lop. Khatam bak lop. An-nazru fil mushaf ibadah, kalon Quran ibadah. Nyang keulimong, an-nadhru ila walidain, kalon ureuëng syiek nyan pula menjadi nilai ibadah. Tawoe tasaweue mak, tasaweue ayah, teungku meutuwah, nyan adalah merupakan suatu ibadah. Takalon-kalon ateueh wajah ureuëng nyan ibadah. Ngon mak beugét, bék teumeureuka, ngon ayah beugét, bék teumeureuka. Lhée boh doa cukup mustajabah, teungku. Salah satu da'watin mustajabatun la syakka fihinna, neupeugah lé Rasulullah. Lhée boh doa cukup mustajabah. Nyang peurtama, da'watul mazlum, doa ureuëng nyang tanyoe zalimi. Nyoe droeneuh nyang kaya-kaya, nyang na-na pangkat jabatan, beuhati-hati, bék sagai-sagai galak that zalim ureuëng gasien. Nyan ureuëng gasien nyang tanyoe zalimi nyan meunyoe geumeudoa, geutueng doa gobnyan lé Allah, mustajabah, musibah udeb teuh. Nyang keudua, da'watul musafir, doa ureuëng musafir. Droeneuh nyang trok woe dari Banda Aceh keunoe Bireuen Cot Bada nyoe, ataupun droeneuh dari Cot Bada nyoe neuneuk woe u Langsa, nak meuuroe raya bak mak, bak ayah, bak keuluwarga. Perjalanan Bireuen Langsa, perjalanan Bireuen Banda Aceh, perjalanan musafir. Perbanyakkan doa lam musafir. Pakon? Da'watul musafir mustajabah. Na intat linto u Langsa, na intat linto Banda Aceh. Nyan jak Banda Aceh intat linto, intat barô musafir, mustajabah doa lam musafir. Bék ék moto gob intat linto mupat keu po moto lom. Hana paih sagai moto nyoe, droe pita moto. Ék moto gob mupat, pakon han beuleu doa. Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beu ék kubloe moto lagée moto si pulan nyang kuék nyoe mangat that, ya Allah, rebon nyoe. Meunan dah mudah. Doa lam musafir mustajabah. Na ureuëng jak haji nyoe dua uroe teuk, na ureuëng jak umrah geupeugét acara syukuran rumoh jak. Trok keunan tapeugah miwa nyoe hana lôn ba sapeue, hana péng lôn. Teuma ka neuundang lôn jak ma hana lôn ba seudeukah, meusa hana lôn pajoh buet jeuet cit. Teuma lôn peusan bak droeneuh miwa nyoe jak umrah, neuék peusawat, neuék bus, nyang kan musafir droeneuh, neumeudoa sikrek keu lôn miwa beuh beuna péng beu ék kujak umrah lagée droeneuh. Da'watul musafir, doa ureuëng musafir mustajabah. Nyoe ladôm watée geuundang syukuran haji, syukuran umrah hana jak, kheun lom. Na kajak bak rumoh syukuran jih, pane tajak. Nyai jak haji pu ka péng paih that nyan. Nyan han paih péng keu bang geujak. Até teubeugét. Da'watul musafir, doa ureuëng musafir mustajabah. Nyang keulhée doa mustajabah neupeugah lé Rasulullah, da'watul walid alal walad, doa ureuëng syiek keu aneuëk, doa mak keu aneuëk teumbôh. Maka ulôn keu tuan kalon teungku meutuwah, mak meutuwah lam peurjalanan udeb, ureuëng-ureuëng nyang sukses beurhasil lam udeb, nyoe keubanyakan ureuëng nyang gét that ngon mak, gét that ngon ayah. Seuring geulakée doa bak mak, seuring geulakée doa bak ayah. Doa nyoe mustajabah. Mak geutanyoe adak bangai ubé bangai jeuet. Haba mak keu aneuëk keuramat, doa mak keu aneuëk keuramat. Bahkan na gurée nyang peugah, doa mak keu geutanyoe aneuëk leubeh hayeue daripada doa Abu Ibrahim Waila. Di Aceh terkenal aulia Allah Abu Ibrahim Waila Meulaboh. 70 droe ureuëng meudoa lagée Abu Ibrahim Waila keu geutanyoe, ngon doa mak hayeue doa mak keu aneuëk. Ibu adalah orang aulia yang tidak bersorban terhadap geutanyoe aneuëk. Haba mak keu aneuëk keuramat. Maka droeneuh mak meunyoe beungéh ngon aneuk bék kheun barang kapeue. Kheun deungon bahasa nyang gét, karena itu menjadi doa. Neukalon saboh kisah nyata mak meutuwah. Droeneuh nyang ka lheueh haji dan umrah, ataupun droeneuh nyang na HP main TikTok. Neukalon di Masjidil Haram Mekah, ada seorang imam yang suaranya menyentuh jiwa manusia watée geumeututoe beliau, Syekh Abdurrahman As-Sudais, imam besar Masjidil Haram Kota Mekah. Nyan meunyoe geubaca kunut suboh mubrum-brum rhot ie mata ureuëng nyoe. Nyan dum suara beliau. Manakala beliau keucil, Abdurrahman As-Sudais neuwoe u rumoh. Mak beliau teungoh neupeusiap makanan, neupreh jamé linto, jamé lakoe neuh. Trok jamé keuhormatan suami neuh neupeusiap makanan. Neuwoe Abdurrahman As-Sudais neucok abée saboh reugam neuseupreuk dalam makanan, brum neuseupreuk. Meunyoe droeneuh keuh ho neuba aneuk manyak nyan, ka lam langong keudeh taseuôb sigoe ngon bu. Hai bu taneuk preh jamé linto nyan bu iseupreuk abée, ho taneuk ba ai, dapoh. Tapi mak Abdurrahman watée nyan luar biasa. Aneuk, bék peukaru mamak neuk, beudôh neuk jak u meuseujid jak dong imum seumayang. Beunoe manyak brôk ulée, peue jak dong imum seumayang, soe pakèk. Tapi haba mak beliau terhadap Syekh Abdurrahman, aneuk jak u meuseujid neuk jak dong imum seumayang, Allah buktikan hari ini Syekh Abdurrahman As-Sudais menjadi imam besar Masjidil Haram, Kota Mekah. Haba mak keu aneuk keuramat. Maka beugét tutoe. Teungku, saboh uroe sakét that até ku, teungoh kucroh kacang tijing, Teungku. Minyeuk bimoli 2 kilo, sik bang kubloe, hana habéh kujok péng pih hana péng. Kupeuduek sampéng kompor, iwoe jih ikoh iruwah bak tanoh. Kutanyong, "Hai abang, pakon ka ruwah minyeuk mamak?" Ijaweueb Teungku nan depu, "Mak, ini bukan minyak goreng, minyak tanah," ipeugah. "Nek, keu minyak tanah?" Nyan bék nak kheun nek, takot jeuet akai geuakai nek teungoh parah lom. Maka bahasa tanyoe adalah keu aneuk beugét, pakon haba mak, haba ureuëng chik keu aneuk, haba keuramat. Walau até ni magun teutap neusaba. Bék neukheun barang kapeue. Nyoe lôn kadang-kadang mak meutuwah teutajak-jak lôn kalon, tuwoe geu ureuëng inong nyoe kadang-kadang. Saboh uroe aneuk lam lingku saboh, ya ubeuet saboh itreun bak honda. Hana geuseuet gunci. Geukheun keu aneuk, "Hai bangai, peue ka treun honda, ai pak ai?" Gobnyan geutreun. Aneuk hana geutreun. Aneuk nyang treun bangai, gobnyan hana bangai. Kan geuseuet gunci geupeulom di honda. Nyoe bahasa lagée nyan teukeupak dah. Haba mak keu aneuk, haba nyoe keuramat. Maka lakée doa bak mak untuk bahagia dalam udeb, karena mak adalah ureuëng nyang paleng hebat dalam kehidupan geutanyoe. Maka meunyoe peureulée udeb seunang, peureulée udeb bahagia, nyoe adalah jalan jih ureuëng syiek beujroh ngon mak dan ayah beujroh. Woe jak kalon mak, woe jak saweue mak uroe raya, seunang até mak, seunang até ayah, itu adalah menjadi ridha Allah. Ridha Allah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha kedua orang tua. Na hawa udeb seunang, na hawa udeb bahagia, na hawa beulewat P3K ngon mak ngon ayah beugét raya. Beugét that ngon mak. Saboh kisah sebagai penutup khutubah ulôn tuan uroe nyoe. Setelah nyoe tabeudôh tawoe ju karena suasana uroe cukup tarek, bahwa dilée na sidroe pemuda, nama pemuda nyan si Amat. Kon si Amat Cot Bada. Hari-hari si Amat nyan buet keumawé, Teungku. Teungoh-teungoh ikeumawe lewat ureuëng cukup ramé. Iseutôb lé si Amat, "Cut bang, ho ramé-ramé that nyan?" "Kamoe meujak u kota." "Peue acara teuma di kota ramé-ramé that?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam. Meunyoe ék tapeugah cerita, hadiah kawen ngon aneuk raja." Ideungoe lé si Amat, "Hayu cit kawen ngon aneuk raja, péng keumawe jangankan aneuk raja, aneuk keuchik han meurumpok." Iboh goe-goe kawe, iwoe teuk jih. Sira woe nyan itanyong, "Hai, 7 uroe 7 malam kon treb?" "Beutôi." "Meunyoe han ék tapeugah cerita 7 uroe 7 malam, ho iba?" "Meunurot informasi koh teungku." Si Amat hana ipeureumeung keu koh teungku, aneuk raja na acara kawen ngon jih. Iwoe ju rumoh ipeugah teuk bak mak, "Mak, lôn uroe nyoe hana lôn keumawe, mak beuh." "Ho tajak neuh?" "Lôn jak u kota siat." "Peue acara neuh?" "Na lomba cerita, mak, 7 uroe 7 malam di kota. Meunyoe ék tapeugah cerita, mak, kon hadiah ipeukawen ngon aneuk raja, mak. Meunyoe gadoh takeumawe, han meujan kawen, teupeu lom méuh simanyam 8 juta, mak." Meuroh dangkot lawét nyoe. Ureuëng tuha lisé, "Neuk, 7 uroe 7 malam treb, na bahan keuh?" Nyan putra ka neupeugah 7 uroe 7 malam cerita nyan. Na bahan keuh? Meuhaba hana geuh roh ka peugah. Oh, mak taci. 7 uroe 7 malam, hana pre-pre 24 jeuem. 168 jeuem pun dah neupeugah. Uroe nyoe mantong sijeuem tiga bu dah. Na bahan keuh? Insya Allah tausaha, mak. Nyan meunyoe han ék ka usaha, ho iba keuh? Ikoh teungku, bék kajak. Bék kajak, lôn ka tuha nyoe. Lôn ka tuha nyoe, mak keu saboh sagai, kah aneuk keu saboh sagai. Sakét lôn uroe nyoe, maté lôn lam rumoh soe kalon. Bék kajak nyoe. Mak, Doa droeneuh, ridha droeneuh, idin droeneuh, aneuk agam droeneuh seulamat. Neu singoh kupuwoe meulintèe na aneuk raja. Ka kheueh beudôh neuk beurangkat, doa mak, ridha mak, idin mak berkata beudôh beurangkat. Beudôh si Amat jak teuk, trok u kota, daftar punya daftar, ipeugöt perlombaan musabakah lomba cerita. Akhirnya si Amat meurumpok undian paling terakhir karena teulat trok ipiôh i rumoh beuna. Ipeugöt panggong saboh cukup lagak, bak sagoe panggong hadiah aneuk raja cukup lagak. Soe ék peugah cerita 7 uroe 7 malam langsong ipeunikah. Ikeue panggong ipeuduek algojo tukang koh takue, nyang han ék peugah cerita putôh takue. Dewan juri tukang simak cerita. Ubé na peserta ikot-ikot, na nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam. Abéh bahan hana mampu peugah lé, putôh takue. Na nyang 3 uroe 3 malam, 4 uroe 4 malam. Nyang cukup sakét na peserta. 6 uroe siteungoh iputa cerita, siteungoh uroe teuk hana mampu peugah lé, putôh takue. Si Amat iduek ilikot, ieu keu panggong. 6 uroe siteungoh lewat cit. Lam até si Amat ka jadeh tinggai mak sidroe gampông, hana woe lé nyoe. Neupeumeu'ah desya lôn mak eu, neumeujeuet-jeuet ju ngon ureueng sampoe rumoh hana kuwoe lé mak. Pat kalon 6 uroe siteungoh habéh cerita hana mampu peugah, putôh takue. Ubé na peserta putôh takue bandum, tinggailah si Amat peserta terakhir. Aneuk raja ka itikui, pike hana lé harapan judo uroe nyoe. Éklah si Amat sebagai peserta terakhir peugah teuk cerita. Dilée, wahai para hadirin nyang ka abéh maté mandum, hai ka abéh maté mandum ureueng simak. Dilée na sidroe ureueng kaya cukup brat kaya, padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Nyoe ka cerita lam cerita teuma. Lé ureueng kaya nyan cukup paléh akai, hantom peureunah geuboh zakeuet. Hai ureueng hana boh zakeuet, ureueng paléh. Padé meutong-tong hana geuboh zakeuet. Teukeudi Allah geukirém bala darut padum boh. Ijak darut icok padé sineuk iba lé. Icok padé sineuk iba lé. Icok padé sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé. Bak babah si Amat 2 uroe 2 malam cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Dewan juri meutikui, Amat hana laén. Ka 2 uroe 2 malam cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Neudeungoe kupeugah nyoe ilée. Ngon lé kupeugah uroe phon bak mukadimah cerita ureueng kaya padé meutong-tong. Droeneuh hakim nan tu'oh tong bék kusak neuh lam tong. Idarut padum boh sagai, iba padé sineuk-neuk kan saboh meutokol sigoe hu paja abéh. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Jibuet droe pabéh watée 7 uroe. Aneuk raja meutikui teungoh lé hana peue katikui ngon lôn kawoe teuk. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet ipéh meja lé dewan hakim, Amat treun. Pakon yue treun lom? Nak koh takue lôn lagée ureueng nyan. Padum uroe peureulée cerita 7, 18 uroe teuk na peue peugah. Hai padé meutong-tong meugunong-gunong pu paja abéh sineuk-neuk iba. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Nyoe nyang bék woe khutubah nanti tanyong lé ureueng, soe khutubah bunoe, ku Fadil cok sineuk iba lé nyan. Ka kheueh uroe keulimong kheun dewan hakim Amat treun. Nikah kah ngon aneuk raja Amat hai tapike lé cok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat nikah ngon aneuk raja, icok peurumoh iwoe u gampông. Gohlom trok rumoh isurak ubit raya, "Mak! Wehai meulintée neuh aneuk raja, aneuk agam droeneuh seulamat." Bahagia mak, si Amat pun bahagia mendapatkan jodoh aneuk raja berkat ridha mak, idin mak dan doa mak. Maka ngon mak beugét that, ngon ayah beugét that, meunyoe peureulée seunang lam udeb, nomor sa ridha orang tua. Maka uroe raya lagée nyoe hana péng usaha, kiban cara mak beutrok tasaweue, meunyoe mak mantong udeb, ayah beutrok tasaweue, tapeubahagia ureueng nyan, tapeuseunang até ureueng nyan, seunang Allah keu geutanyoe. Ridallah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha orang tua. Ridha Allah meurumpok syurga, ridha Rasulullah meurumpok syafaat, ridha gurée beureukat udeb, ridha mak bahagia lam udeb. Maka oleh karena demikian, momen uroe raya kureueng sempurna rasanya tanpa silaturahmi bak ureueng chik, baik nyang ka meuninggai ataupun nyang mantong udeb, beuna silaturahmi, sesama saudara pun beuna silaturahmi. Tameulakée bak Allah, abéh Ramadan, tanyoe beumeujroh-jroh, beujroh lagée lam Ramadan, ibadat juga beutaat lagée lam Ramadan, karena Tuhan nyang geutanyoe taati selama Ramadan, Tuhan itu pula masih ada dan juga harus tanyoe taati selepas daripada Ramadan, dan beuneupeuikat até tanyoe lé Allah lagée neupeuikat até ngon ibadat lam Ramadan. Abéh Ramadan pun beumeuikat até ngon ibadat. Dan pula meunyoe na sesama saudara nyang beungéh-meubeungéh, nyoe adalah mari bermaaf-maafan di hari kemenangan. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mungkin nyoe kheueh bacut iéleumé nyang lôn peusampoe nibak uroe nyoe. Kureueng leubeh, leubeh kureueng lôn lakée meuáh. Teurimong geunaséh ateueh sigala peurhatian, beurayeuk that meu'ah di ateueh sigala keukurangan, beuet jaroe ta-aminkan doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma la tada' dzamban illa ghafartah. Allahumma la tada' fina dzamban illa ghafartah. Allahumma la tada' fina dzamban illa ghafartah. Wa la hamman illa farajtah. Wa la dainan illa qadaitah. Wa la hajatan illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma ij'al shiyamana ya Allah shiyaman maqbula, wa la taj'al shiyamana ya Allah shiyaman marduda. Allahumma ij'al shalatana ya Allah shalatan maqbula, wa la taj'al shalatana ya Allah shalatan marduda. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana waladan salihan bi barakati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hanya sekian dan demikian, terima kasih atas segala perhatian. Beurayeuk that meu'ah ateueh le that kekurangan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah,